Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, saya Laude Muhammad Tajabde dari kelompok 4 tingkat 1B. Baiklah, untuk saat ini saya akan menjelaskan dan memberikan teknik cara pengambilan teknik nafas dalam dan juga batuk efektif. Adapun tujuan yang saya akan lakukan ini, yang pertama untuk tujuan nafas dalam, yang pertama yaitu meningkatkan ventilasi alveoli, mencegah seleksi paru, kemudian yang ketiga itu meningkatkan efisiensi batuk. Untuk tujuan dari batuk efektif ini, yang pertama yaitu membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret, kemudian mengeluarkan lendir untuk pemeriksaan diagnosis laboratorium. Untuk selanjutnya, saya akan menjelaskan teknik-teknik dan langkah-langkah apa saja yang dilakukan dalam teknik nafas dalam dan juga batuk efektif. Rekan-rekan, kali ini saya akan memperkenalkan alat dan bahan yang dilakukan pada saat tindakan teknik nafas dalam dan juga batuk efektif. Adapun alat dan bahan yang perlu diperlukan, yang pertama yaitu bengkok, kemudian ada handscoon, handuk, pot sputum atau tabung sputum, tisu, hand scrub, dan terakhir yaitu air hangat. Nah rekan-rekan, kali ini kita akan melakukan tindakan teknik nafas dalam dan juga batuk efektif. Perlu kita ketahui rekan-rekan, perlunya pelaksanaan sesuai dengan SOP yang berlaku di rumah sakit agar berjalan sesuai dengan rencana dan yang diinginkan. Baiklah teman-teman, sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita akan melakukan hand wash untuk menjaga kebersihan tangan agar tetap steril untuk menghadapi pasien. Nah, untuk tindakan maupun cara-cara cuci tangannya, saya akan mempraktikkan dengan cara yang betul-betul tepat sesuai dengan aturan dari WHO. Nah rekan-rekan, untuk teknik hand wash atau pencucian tangan itu harus sesuai dengan WHO. Dan untuk langkah-langkahnya, yang pertama yaitu dengan cara mengambil air. Setelah itu, ambil sabun. Lakukan 6 langkah cuci tangan yang benar. Yang pertama, gosok tangan, kemudian gosok sela-sela jari tangan, kemudian di sela-sela jari kiri dan tangan kanan. Setelah itu, kunci. Setelah kunci, langkahnya itu dengan menggosok jempol atau ibu jari, dan menggunakan yang terakhir yang keenam yaitu menggunakan ujung jari memutar sekitar telapak tangan. Setelah itu, cuci menggunakan air, gelas, dan ingat, jangan sesekali menyentuh keran dengan menggunakan tangan. Gunakan siku agar kehidupan tetap terjaga. Nah, begitulah tekniknya rekan-rekan. Nah teman-teman, setelah melakukan hand wash seperti yang dilakukan tadi Bang Rajab, yang kedua itu kita menjaga privasi pasien dan melaksanakan komunikasi terapeutik agar terjalinnya komunikasi yang baik kepada pasien dan keluarga pasien. Nah teman-teman, sebelum melakukan tindakan terhadap pasien, alangkah baiknya kita orientasi terlebih dahulu agar terjalinnya komunikasi terapeutik antara perawat, pasien maupun keluarga pasien. Baik, selamat pagi Bu. Perkenalkan, saya Nurul Laude Muhammad Tajabde, perawat pagi hari ini dari jam 8 hingga jam 2 siang. Baik Ibu, kalau boleh tahu namanya siapa Bu? Kofifah, Tempat dan tanggalannya Bu? Makassar, tanggal 1 bulan Agustus 2005. Iya, oke, baik ya. Ibu, saya akan melakukan tindakan teknik nafas dalam dan juga batuk efektif. Mohon agar mengikuti instruksi dan mendengarkan untuk ucapan saya. Kemudian tujuannya Ibu untuk memeriksa sekret atau lendir Ibu, apakah Ibu memiliki suspek atau riwayat penyakit TBC, TB ataupun paru-paru. Baik. Nah, teman-teman, sebelum menyentuh pasien, kita akan menggunakan handscoon atau sarung tangan. Sembari kita menggunakan handscoon atau sarung tangan, kita akan berkomunikasi dengan pasien dengan penggunaan teknik komunikasi tertutup agar terjalin hubungan antara pasien dan juga perawat.
Baik Bu, kalau boleh tahu bagaimana keadaan Ibu hari ini? Baik. Ibu, apakah mungkin terasa nyeri di lehernya atau di dadanya Bu? Sedikit Pak. Sedikit. Terus yang dampingi Ibu ini siapa? Katanya Ibu. Kakak. Oh, katanya Ibu. Terus Ibu, apakah merasa pusing, cemas, atau letih, lesu? Enggak iya Pak. Nah, sebelum melakukan tindakan lebih lanjut, kita tetap menjaga privasi pasien dengan cara menutup tirai. Nah, teman-teman, setelah kita menutup tirai dan menjaga privasi pasien, kita akan melakukan tindakan yang pertama, langkah pertama, yaitu memasang kain ataupun handuk di leher pasien guna untuk penanganan tindakan batuk efektif dan juga pengambilan sekutu. Ya Bu. Nah teman-teman, dalam proses penunjukan tindakan pengambilan teknik napas dalam dan juga batuk efektif, kita memberikan instruksi kepada pasien untuk menarik napas sebanyak 3 kali. Baik Ibu, saya instruksikan untuk tarik napas sebanyak 3 kali ya. Ya, tarik, keluarkan, tarik, keluarkan, tarik, keluarkan. Nah, apakah masih belum terasa Bu? Intinya, oke. Setelah kita menandakan bahwa lendir pasien belum terasa ataupun masih belum berada di tenggorokan, kita instruksikan untuk minum air hangat dulu. Ini saya Bu ya. Minum air hangat. Nah teman-teman, setelah kita menginstruksikan Ibu untuk menarik nafas dalam-dalam, selanjutnya yaitu dengan mengambil lendir atau sekret di pasien. Kemudian kita tanyakan ke pasien untuk menginstruksikan tarik nafas dan juga mengeluarkan sekret ke dalam pot sputum. Nah seperti ini modelnya rekan-rekan. Ya, kita buka. Ibu, saya instruksikan ya, tarik nafas dalam-dalam dan keluarkan batuk efektif Ibu agar sekret atau lendir Ibu bisa masuk dan tertampung di pot sputum. Oke Bu ya, tarik nafas, keluarkan. Ya, setelah itu rekan-rekan tutup segera botol agar virusnya dan juga mikroorganisme tidak bertebaran di mana-mana. Nah setelah itu rekan-rekan simpan pot sputum ini ke di atas troli kembali dan segera bawa ke laboratorium untuk diperiksa. Setelah itu rekan-rekan langkah selanjutnya yaitu menanyakan kondisi pasien kembali. Dan bagaimana Ibu, apakah masih merasa lega atau tidak? Ya. Nah teman-teman sekalian, setelah melakukan tindakan, kita akan membersihkan pasien, menginstruksikan pasien untuk membersihkan area wajah pasien dari sisa-sisa sekret. Baik Ibu, kita ambil, bersihkan. Ya. Ibu ya. Oke. Setelah itu rekan-rekan, kita membuka kain atau handuk di leher pasien dalam proses untuk bersih-bersih. Ya. Nah rekan-rekan. Nah teman-teman, setelah kita melakukan tindakan, kita akan melakukan bersih-bersih atau membuka handscoon dan menggunakan hand sanitizer untuk pembersihan tangan kembali setelah melakukan tindakan. Setelah itu kita menggunakan hand sanitizer. Sama langkahnya sesuai dengan 6 langkah cara mencuci tangan yang dianjurkan oleh WHO. Nah teman-teman, setelah kita membuka handphone dan juga membersihkan tangan, langkah selanjutnya yaitu dengan mencatat dokumentasi tindakan yang telah kita lakukan, yaitu nama tindakan yang kita lakukan, kemudian jumlah waktunya dan juga tujuan yang dilakukan kepada pasien. Baik Bu, kami sudah melakukan tindakan terhadap Ibu. Kalau misalnya Ibu punya keluhan, silahkan tekan tombol di belakang atau tanyakan kepada keluarga Ibu untuk memanggil kami di nurse station karena kami akan selalu ada di sana. Ibu, semoga cepat lekas pulih kembali Bu.
Jadi terima kasih atas waktunya dan kerjasamanya. Ya, makasih Bu. Makasih ya, sama.